Pemerintah Kota Banjarmasin akan mengaspal sepanjang 325 pal jalanan di sejumlah komplek di Banjarmasin sebagai upaya agar warga bisa beraktivitas dengan lancar saban harinya wan menghindari adanya keluhan jalan rusak oleh warga. Pemerintah kota akan lebih fokus pada penanganan infrastruktur mulai dari jalanan komplek atau perumahan hingga normalisasi sungai. Pemerintah Kota Banjarmasin akan mengaspal sepanjang 325 pal jalanan di sejumlah komplek di Banjarmasin sebagai upaya agar warga bisa beraktivitas dengan lancar saban harinya wan menghindari adanya keluhan jalan rusak oleh warga. Bahkan pada tahun 2022 lalu, Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin telah mengaspal sepanjang 22 pal jalan di 23 komplek perumahan nang tersebar di Kota Seribu Sungai ini. Demikian dipadahakan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai membuka musyawarah rencana pembangunan rencana kerja pemerintah daerah Banjarmasin tahun 2024 di Ballroom Best Western Kindai Hotel, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5, Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 21 Maret 2023. Menurut Ibnu Sina, tujuan dihadirkannya sabarataan stakeholder adalah untuk membahas program prioritas visi misi Banjarmasin Baiman, Barasih wan Nyaman, serta lebih bermartabat, wan 20 program prioritas di tahun 2023. Namun di 2 tahun ini, ujar Ibnu Sina, pemerintah kota akan lebih fokus pada penanganan infrastruktur mulai dari jalan komplek atau perumahan hingga normalisasi sungai. Penanganan normalisasi sungai lebih gencar dilakukan di wilayah rawan terjadinya bencana banjir rob nang kaya di kawasan sepanjang Sungai Veteran nang ke depannya akan dilebarkan. Untuk Kota Banjarmasin dan ini mengundang semua stakeholder. Jadi semua unsur kita undang untuk duduk bersama di samping memprioritaskan sesuai dengan program prioritas visi misi Banjarmasin Baiman, Barasih wan Nyaman dan lebih bermartabat, dan 20 program prioritas yang daftarnya sudah ada itu. Lalu kemudian dalam 2 tahun ini kita selesaikan karena sejatinya itu kan harus dicapai dalam waktu 5 tahun, di tahun 2026 selesainya. Tetapi karena ada pilkada serentak 2024, jadi mau tidak mau beberapa agenda harus kita majukan, kita press supaya bisa sesuai dengan target. Nah, tentu banyak kekurangan. Dari sekian banyak daftar inventarisasi masalah yang ada di tim kita itu, ya, paling tidak apa yang sudah kita tuangkan dalam 20 program prioritas ini bisa menjadi program yang harus kita selesaikan. Banyak persoalan kota yang harus kita selesaikan. Infrastruktur insya Allah akan diselesaikan tahun 2024 sesuai dengan SK Wali Kota terkait dengan jalan-jalan perumahan, jalan-jalan komplek itu kan sudah di-SK-kan. Panjangnya 325 kilometer yang kita selesaikan dalam 2 tahun. Jadi Bapak Ibu bisa melihat sekarang komplek-komplek kita, jalan-jalan gang-gang kita sudah diaspal semua dan tolong dijaga, dirawat. Ibnu Sina menambahkan program normalisasi sungai sejalan dengan Banjarmasin sebagai kota perdagangan wan jasa, sehingga keberadaan wan kebersihan sungai haruslah dijaga.